Men me yé pi baya ba yé hee ba ebongo ba ba yemek ba ntoñgo ni kôba i mbai ba nsébél le imbi nol. Il faut le comprendre le hiki yom i gwé bibôdle i nlama bana bisuguu. Bale ngim yom i yé le me président mbok lihaa me bé le me tila i bi la hini bo ñem, ba bé le ba hôya me. Ndi ba yi le ngim mbok lihaa i Amérika ba tina yo kaa le a mbok lihaa Amérika sans le ba boñ to allusion le me je n'ai jamais rien reçu de mbok lihaa i Cameroun. Ñem nlék me ngandak le ngéda me mbéñge matén mape, ngéda ba nkal ba bomna, ba mbomna, ba tuumana me nwo, ba bana yi yada, ba kena gwom gwobisô, gwom gwabisô. Me bi badba le baa a Basaa, inyuki bés bé? Inyuki yak bés di nla bé lo, di adna, di kodba, di sombok, di kena gwom gwés ni bisu? Aujourd'hui, les Basaa sont à la croisée des chemins. A Basaa, baa me nla kal bé yom Basaa ba ti mpôô? Soñdaga ndigi. Litén ni litén li li yé le li gwé bé nkena li ta bé.